Ya sun pasti. Sungane. Sala nang ni mono khorsa ba riklang hanau kha riklang ne. Buku mari wo. Kipra mata khayo bro khanya. Bodo tibra mo kaya no ka ake ti wo budi wo ni hodi wo. Nga tam tam mani kham ka nong ni. Mana ini kai sini joto no khamba ya kuno kari ka kama kangsa suma kangsa ma do kha bondon na hade rang 60,000 mama ni orang bo joto no bodo kada kalang ha sokda kalang ha sum sai mi ya do bo chi te 100 khan tongo hingga tai iskere 4 bosta tongo tai mai dum 150 kg tongo busa kanya ni hani pai ton mane gas cylinder thani tongo abo joto no kopulung ma tai khal khungui tongo sada suki khunja tongo suitcase tongo atma tongo Heren tonggo, tai nok niri rok jo dik nai ekos khan tonggo, tai seka lok jo to khambai ka mungsa pun madu gui ya sung. Sudu document simi madu khasumo. Abo hingka hingkai sing sigang bade no horo kui to ni woi. Madu khasumo tai sing no madu man sini keri kha jo to no bodo to bangkha ta kalang ka kho dari kalang ba sa sing sai malia manu jo to no bo kalang ba kha mungsa pun sung tai madu gui ya. Ngena har ko cha ro soga bro ke sai jaman. Jung songmani hingkai chaimiya jung salo no bodo jungo sahado nodo ninok tini jung songnani hene bodo jungo sahado ang phuno de keting khai tonika nodo ninok ma sogya hingkai nini busaini buthanani nini busaini ma buthaka hingkai nongni nok sogya phaima lai phaji manja phaji joto nino bon phasong to sanji kuma songni silin chelen kuma songni opposition ni joto no phunama chane ang phunama do bodi ma di baikha bada banchi no hnoi bodo chan tonga ang di ma di baikha riyai tongmali phunama do hai phono bodo ano de he khali ani no sogu bere di baikha joto sompoti cheska sogu bere di baikha ang tabuk tang khai banchi rani abo simne ang tabuk ko onoro chanu ani bodo bodo no buti khemanani Ngena ro ta bro bahai ken nang nok ni mane bo nok sokmani bahai ken nang khoti por mon nok budi khai tak nang nang bahai ke chubana chubaya amorok norok nayu ta ani khoti poron tabu ang manani onodo khayo maharaja no bokoyo ani nok sokmani bo bubagada phai nai khaito bo judi obisa singka hingkai buti khai sok kala ha buti khai tam khaika phai nai ba chu pani nok do norok joto nok bai khana nagi bahai ke tipra mo thani boro nok sawi kalang bai kha tobe ke sin da phana ro kha khanya hani boro edisi konarok na hani nagi tesa chin te basan tesa tabo khai chin te basan tesa na sak bai norok nok bai khana nagi joto nei ko gas sok mane bai ke sok lang khama kya norok joto nok bai khana nagi korok logo norok no kaham kai nagi nadi yang joto nok lok sok kalang mai korok khar ni nok di mane mungsa maruk liya rang rok borok ke kelang ya sai mai ya tobe khai mani khai joto no bohok jak rang rok sini sai mi borok ke kelang ya tobe khai rang khai tango nadi nok nai bedi bahai ke tibramo thani borok bahai ke no bohoka